күнүнэн убаастабыллаах Михаил Викторович, Юрий Кентьевич, ытыктабыллаах ыалдьыттар, Хатыҥ нэһилиэгин олохтоохторо, эһигини Саха Республикатын государственнай түстүүр өрөгөйдөөх күнүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! Балаҕан ыйын сүрдэһэттэкинэ Саха Республикатыгар улахан суолталаах күн. Биһиги Сахабыт Республикатын оччотооҕу Үрдүкү Сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Михаил Ефимович Николаев республикаҕа государственнай суверенитет ылыы наадата тирээбитин туһунан этии киллэрэн, улахан үлэ түмүгэр 1990 сыллаахха бу күн судаарыстыба суверенитетын туһунан декларация ылыллан, Саха Республикатын судаарыстыбаннаһа бигэргэммитэ. Бу историческай докумуон республикабыт инникитин тутулуга суох сайдарын түстээбитэ. Онон Россия састаабыгар киирэр суверенитеттаах республика буолбуппут. Өлүөнэ туруук хайаларын сиригэр ойууламмыт аттаах, дуоҕа тутуурдаах киһилээх гиэрбэлэммиппит. Үрүҥ күннээх, күөх халлааннаах, үрүҥ кыһыл, от күөх сурааһыннаах былаахтаммыппыт уонна өрөгөй ырыаламмыппыт Быйыл 30 сыла буолла. Өрөгөйдөөх үөрүү күнүгэр дайа тыйыстык санааны ылынар быһаарылаах түгэҥҥэ да норуот туһугар бэриниилээхтик, хотуулаахтык, кэскиллээхтик үлэлээбит, охсуспут, хорсун хоодуот дьоммут сырдык ааттара ааттана сылдьыахтара. Олор ортолоругар норуоттан үүнэн тахсыбыт, ыарахан сылларга норуот туһугар олоҕун анаабыт, норуотун чиэһин, суобаһын, туруулаһын көмүскээбит уһулуччулаах политическай уонна государственнай деятель Илья Егорович Винокуров аата мэлдьи биир бастыҥынан ааттана сылдьыаҕа. Тыл барар Саха Республикатын правительствотын председателин эбээһинэн толорооччу толорооччуга Михаил Викторович Никифоровка. Убаастабыллаах Юрий Иннокентьевич, убаастабыллаах Нам улууһун олохтоохторо, күндү ыалдьыттар! Бастатан тураммын бу 30 сыллаах бырааһынньыгынан эһигини республика салалтатын аатыттан, тус бэйэм ааппыттан ититик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Биһиги бу 1990 сыллаахха Ол саҕана аатырбыт 12 созыв депутаттара ылыныллыбыт. Билигин бу бырааһынньык кырдьык биһиги республикабытыгар сыл аайы, күнтэн күн аайы өссө күүскэ сайдан, өссө күүскэ бэйэтин таһымын үрдэтэн атааралларын биһиги бэккэ билэбит уонна оннук үлэни биһиги инники кэнчээрилэрбитигэр тиэрдээх тустаахпыт. Бу Саха сирин республиката сайдыытыгар биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев ол саҕана 12 созыв председателэ манна саамай бэйэтин улахан кылаатын киллэрбит киһинэн биһиги билинэбит. Ону таһынан биһиги республикабыт салайааччылара бу республикабыт сайдыытыгар үтүмэннээх элбэх үлэни, быһаарылары оҥорбуттарын биһиги ону ытыктыах уонна убаастыах тустаахпыт. Мин түгэнинэн туһанаммын бүгүн бу Нам сиригэр кэлэн тураммыт тохтоон бэлиэтээн ааһыахпын баҕарабын Илья Егорович Винокуровы. Кини бэйэтэ эмиэ республика сайдыытыгар бэйэтин кэмигэр элбэх быһаарылары ылан-ылан саха норуотун алдьархайтан быыһаабыт киһинэн билинэбит. Онон биһиги Бу республика салалтата уонна Нам улууһун олохтоохторо эмиэ ытыгылыах тустаахпыт. Биһиги дьоммут-сэргэбит инники олохторугар бу урут кэмҥэ үлэлээн ааспыт салайааччыларбыт элбэҕи оҥорон саханы саха дэппит дьоннор диэн өйдүөхтээхпит. Онон өссө төгүл эһигини барыгытын эҕэрдэлээн тураммын бары дьоллоох, доруобай буоларгытыгар баҕарабын. Тыл барар Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгар Юрий Никитич Слепцовка. Үтүө Василов Михаил Викторович бу тэрээһиҥҥэ кэлэн турар биир дойдулаахтарым, ыалдьыттар Илья Егорович Микулинский туран эрэ долгуйан туран киһи элбэҕи саныыр, элбэҕи толкуйдуур. Илья Егорович Винокуров курдук дьоннор баар буоланнар биһиги сахалар баарбыт норуот быһыытынан бу билиҥҥи хайдыылаах олоххо олоробут диэн этэбин. Манна биһиэхэ кэлэн турар Өлөөн улууһун уһун кэмнэргэ салайбыт Прокопий Романович билигин тыа хаһаайыстыбатын миниистирин солбуйааччы Өлөөн улууһун хоту улуустар тэриллэллэригэр Илья Егорович Винокуров оруола уһулуччулаах улахан. Өлөөн улууһа төрүллүүтэ 70 сылыгар тиийэ сылдьан Өлөөннөр хайдах Илья Егорович Винокурову убаастыылларын, хайдах сыаналыылларын көрөммүн үөрбүтүм, астыммытым. Ол сыаналыыллара, ол чиэстээһиннэрэ биһиэхэ эмиэ тиксибитин ылларда. Бүгүн биһиги Астаныы бырааһынньыкка чэчиэли инники күнүгэр сарсын республикабытын улахан бырааһынньык буолар. Республикабыт государственнай суверенитетын тэриллибитэ. Тым бөлө саха норуота баарыттан саха норуота туспа бэйэтин бэйэтэ дьаһанар, бэйэтэ суверенитеттаах, бэйэтэ туспа сайдар суоллаах буоларыгар киирсибитэ диэн этэбин. Бу үрдүк халалаах ыалдьыттар баалларына тоннаар куруутун этэр этиибин этиэм. Нам улууһуттан Муома кинээстэн саҕалаан биһи республикабытыгар государственнай саҕаламмыта диэн боппуруос билигин күүскэ үөрэтиллэ турар. Оннук өйдөбүл бара турар. 19 үйэҕэ Степной Дума тэриллэн бу бастакы бэйэни халайыныы баар буолбута Саха сиригэр. Онтон тоҕус бу ааспыт үйэ тоҕус сылыгар биһиги туспа государственность ылынаммыт маннык 30 сыл анараа өттүгэр биһиги ити 12 сыл депутат или Ил Түмэн депутата ылынаннар онтон маннык бэлиэтиибит бэйэбит дойдубутунан киэн туттунабыт астынабыт диэн. Бу Илья Егорович Микулайский ырыа туран эрэ биири этэбин тунурут тэтэр этим Хатаҕарыттан, Хатыраттан, атын да нэһилиэктэртэн, Нам улууһуттан, чулуу дьоннор такыы сирдэриттэн чулуу дьоннор такка турдуннар, такка туруохтара даҕаны. Намы республиканы аататар дьоннор баар буолуохтара диэн эрэнэбин. Бары билигин сайдыылаах олоххо ол оннук ыччаттары иитэргэ, үлэлиэххэ-хамныахха, оннук дьоннору таһаарыахха. Барыгытын бырааһынньыгынан! Эҕэрдэ тыл этэр Саха Республикатын хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Прокопий Иванович Николаев. Үтүө күннэр, убастабыллаах Нам нэһилиэгин олохтоохторо Юрий Никентьевич. Мин бүгүн бу бачча Юрий кэлэн Аппааны нэһилиэгэр кэлэн бу Илья Гусмана курупка үгүрүйэрбиттэн сүрдээҕин астынан уонна киэн туттан турабын. Ити Юрий Никитич эпитин курдук биһиги Өлөөн улууһун олохтоохторо Илья Егоровичка улахан махталбыт улахан көбүр. Уонна биһиги Илья Егорович Винокуров премьеригэр иитиллээн улаатан тахсыбыт үлэһит буолбут дьоммут. Онон Нам улууһун дьонугар бары үтүөнү, кэрэни баҕарыам этэ. Бырааһынньыгынан. Эҕэрдэ тыл этэр Нам улууһун муниципальнай тэриллии депутаттарын сэбиэтин председателэ Иван Иванович Попов. Үтүө күннэн Васылла бүгүҥҥү үөрлээх тэрээһин кыттыылаахтара. Мин эмиэ бу инники эппит ыалдьыттарбытыгар, биһиги республикабыт салалтатыгар кыттыһан, аҕа баһылыкпытыгар кыттыһан тураммын бүгүҥҥү үлэлээх улуус мунньаҕын депутаттарын тус бэйэм ааппыттан ититии синнигэ эҕэрдэлиибин. Бу манна кытта тэрээһиннэр, хамсааһыннар мээнэҕэ буолбаттар. Бу биһиги билиҥҥи үлэлии сылдьар көлүөнэ дьоммутун сэргэбитин, ытыктыырбытын, убаастыырбытын биһиги кэннибититтэн кэлэр кэнэҕэски ыччат көрүөн, истиэн уонна билиэн наада. Онуттан үйэлэргэ өрө тутан бу дьоммут ааттарын сиргэ-буорга түһэрбэккэ, куруутун кинилэри ытыктаан, убаастаан уонна кинилэр олорон ааспыт үлэлэрэ, олохторо, үлэлэрэ-хамнастара суолтата үйэлэргэ өһүппэккэ, маннык чулуу дьон-сэргэ үлэлии-хамсыы үүнэ-сайда турдуннар диэн баҕа санааттан маннык тэрээһиннэр буолаллар. Онон биһиги бу маннык күөҥҥэ үөрэн-көтөн тураммыт Хассын Ата республика өссө киэҥ хабааннаахтык бэлиэтээри олорор. Төһө даҕаны бу маннык пандемия уустук кэмэ буоллар, маннык тэрээһиннэрбитин өттүһүн биир миэстэтигэр, чуолаан бу төрөөбүт түөлбэлэригэр хайатар даҕаны ыытыахтаахпыт. Онуттан өссө төгүл барыгытын бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Улууспут оттон бу кэлэр сылга Илья Егорович Винокуров 125 сылын бэлиэтиир улахан республиканскай хамыыһыйа үлэтэ-хамнаһа. Онтон кэлэр сылга республика 100 сылыгар Максим Кириллович Аммосов 125 сыллаах юбилейа. Онон үрдэ элбэх үлэ-хамнас кэтэһэр. Ол үлэ-хамнас оттон барыта буолуу дьоммутугар ананар. Кинилэр ааттарын үйэтитиигэ, үлэлэрин сырдатыыга ыытыллар үлэ барыта 100% туолуоҕа диэн эрэллээхпит. Оннуттан барыгытын институт бырааһынньыгынан этэҥҥэ буолун, чөл буолун, доруобуй буолун. Тыл бэриллэрэ Хатыҥара нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыгар Иван Дмитриевич Ноговицыҥҥа. Түгэнинэн туһанан бу бары кэлбит ыалдьыттары бүгүҥҥү бырааһынньыгынан ититик истинник бэйэм нэһилиэгим олохтоохторун аатыттан общественнай аатыттан эҕэрдэлиибин. Онон бүгүн бу правительствобыт дьаһалтабыт кэлэн биһиэхэ бу үчүгэйкэ традицияны кэспэккэ сыл аайы республика Саха государственноһын да күнүгэр, республика да күнүгэр хайаан даҕаны бу Илья Григорьевич Винокуров скверигэр кэлэн памятнигар сүгүрүйэн, махтанан уонна оттон сибэкки дьөрбөтүн уурарбытыгар махталбытын тиэрдэбит. Өссө төгүл баргытын бырааһынньыгынан чөл буолун, дьоллоох буолун, этэҥҥэ буолун. Норуоттан үүнэн тахсыбыт ыарахан сылларга норуот туһугар олоҕунан аабыт, норуотун чиэһин туруулаһан көмүскээбит уһулуччулаах государственнай уонна политическай деятель Илья Егорович Винокуров өлбөт сүппэт өҥөлөрүн билинэн, киниэхэ сүгүрүйэн уонна кини аатын үйэтитэн ытыктаан сибэкки дьөрбөтүн уураллар. Саха Республикатын правительствотын председателин эбэһинэн толорооччу Михаил Викторович Никифоров, Саха Республикатын тыатын хаһайыстыбатын министрин солбуйааччы Николаев Прокопий Иванович, Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыга Юрий Викентьевич Левцов, Нам улууһа муниципальнай тэриллии депутаттарын сэбиэтин председателэ Иван Романович Попов, Хатыҥары нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыга Иван Дмитриевич Ноговицын. Хас биирдии Саха сирин олохтооҕо республикабыт чэчирии сайдарын туһугар бары бииргэ түмсэн, биир сүбэнэн кэлэр кэскилбит туһугар сиэрдээхтик олоруоҕун, үүнүү-сайдыы аартыга арылыннын, саха буолан сандаарыаҕын, омук быһыытынан сайдыаҕын, үүнэ-сайда чэчирии тур тапталлаах Сахабыт сирэ!